Días, aquí sigo con otro video del Fiesta Power que estoy reparando. Fíjense que lo único que quedaron fueron tres cables principales. Eh, Fíjense cómo se comió eh, todo lo que es el ramal, pues prácticamente principal. Lo único que dejó fueron tres cables nada más. A lo que el carro esté listo, prendido y programado, monto otro video para que vean y aprecien mi trabajo. Gracias.